Munud ola yr hanner cynta a'r bel i gefn y rwyd, a mae rhaid deud bod yr ymwelwyr yn heiddi honna, ac ar y postyn pella mae Jitson claddu'r bel i gefn y rwyd. Caernarfon dim, y Bari 1. Smith, mi darodd y dyfarnwr. Ond y bel wedi taro y dyfarnwr, ac felly y Bari sydd yn cael y bel. Dyma Enel Smith. Mae wedi mynd heibio i Morgan Owen Smith. Smith ar ergyd ar cyffyrddiad! Yn disgyn i Oli Hulbert. Dydy Oli Hulbert ddim yn methu yr heiniau. Munud yn weddill o'r 90. Yr ail i'r Bari, a dyna'r triphwynt i'r ymwelwyr.